Har ceann éanaigh na Gaeilge Ollscoil Luimnigh fearim fáilte chríú roimh fad chuig an ócáid speisialta Aonad. Tá fáilte roimh an sa go dtí dáir chruinne éireann in Ollscoil Luimnigh díon ihe speisialta sa atá ag ceiliúra Clanna Ceoil. Beag aníthe nach do bin tro sin scoth an cheoil ó ceir a Gaeilge go bhfuil bú an cheoil go smurcha. In order sin, dyma ag brana gradan na Gaeilge heachtar chruinne áitiúla atá tar sór obair idir chaomhnú agus dulcha cí na Gaeilge agus tres líamlú go léir as an méid a habaint amach go. Agus a bharchéile seán ócíile in chéile, agus pócar a glá na bá láidir na tama agus na dúchas na héireann. Mí Reagan le cúpla slómáin. Johnny ag tásúla Johnny O'Leary's agus Gaeilge eile níos.